Hai ripengrang, ia na·simangko pulsetaia rimchaksotaia gitalgipa angni video-na. Ian first round baita kal·jokna, ian first round-de ian 32 kal·jok, second-de ian baita kal·jokna, ian 56 kal·jokbamo. Da·ode na·simangna nike agana gita sikenga. Angni house aro ending on·atgipao ian house-ara 0 aro 5-ko on·ata. Aro ending-de 1 aro 6-ko on·atabamo. Da·ode second baita kal·jokna, ia second 56, second-o kal·e ka·chikajok. Aro na·songko nike agana gita sikenga, na·songko mol·molatna sikenga. Ian first round-o baita hala ka·jokna, ian morning-o hala ka·jokmo. Da·ode morning-o first kal·gipakon second-o, oh, sorry ne, ia morning-o first kal·gipakon first-on kal·e ka·chikaimo. Ia morning donga dongja ia manderangko jara ong·ata aro hala ong·atengamo. Ia manderangko jaja juja dakatna man·gipa. Aro by chance iano jumang namgenchim ong·ode, da·al ia 32 jumang namgenchim ong·oba anga na·songna on·atachimne. Mainanoba ian morning-o hala ka·ani giminmo. Acha jeba ong·china uarangni magan rojawaha. Nigimina, angni da·al on·atgipade second se kal·chikajokmo. Na·song jajrengna nangjawa, da·alo angan chance ong·e nikengamo. Target nangpale nikenga, da·al angni jeko on·ata na·song ra·e nibone. Ian baita ong·gena, na·songna joljol ian house aro ending-ko on·a skang ian tarikko nirangnamo. Knalni tarikde baita ong·gena. Knalni tarikde ian, oh, sorry ne. Ian 9, ja 10, 2024 ne. Ia 9 tarikni house aro ending-ko niangnamo. Da·ode 9 tarikni house aro ending-ara baita ong·gena. Iano angni hisape man·ani gita house-de iano 0 aro 5-an man·bapilaenga angade ne. Da·ode na·songni hisapora mele melijawama ia house aro, oh, sorry ne, house-aramo. Na·songni hisapo mele melija, da·ode na·songna anga ending-ko on·atina gita namnikenga, ending-ara baita ong·gena. Da·o joljol niangaibo. Ending-de iano angni hisape man·ani gitade baita ong·gen. Niangaibomo iano 8 aro 3-an man·bapilaenga angade. Ending-kora ne. 8 aro 3-kon man·bapilaenga. Da·ode house aro ending-niko kal·on badiako mai dake kal·na nanggena. Ia 08 aro, sorry ne, 03 aro 08 aro 05 indake kal·bone. Anga na·songna rakgen aganatenga aro 58 aro 53 iako 35 dakeba ulta ka·eming kal·bo ia house aro ending-o chance dongengamo. Iako cross ka·e aro crossing ka·e kal·na gualpanabe house aro ending-nikomo. Ianon chance ong·e nikenga an·tangde ne. Iano house-ara ong·jok, baita ong·engana. House aro ending-bamo. Da·ode iano 3 aro 8-ko na·songna ra·baengaba anga. Da·ode 0 aro 5-ko na·songna house-o ra·baengaba. Da·ode ianiko kal·on ian 58, 53 aro 85 aro 35 dakeba kal·bo aro 03, oe, 03 aro 08 aro 80 aro 30 aro 05, 50 dakeba kal·bone ia. House aro ending-nikon ulta pulta dake kal·bone. Iano chance ong·e nikenga. Angade an·tangde raken aganatengamo. Nigimina ian joljol na·songna hit number-ko ra·baenga. Hit number-ko ra·bana skang dike na·songko mol·molatna sikenga. Ia Sangma mo, Sangma group-na dakgipa, sorry ne, ia Sangma group-na dakgipa channel-chi jerangan re·angkuja, re·angbo, da·alode maina somairang dongjanigimin, mendiangamo, maina ia gari number plate tarina, unigimin na·songna video upload ka·atna man·jajok, ia Sangma group dakgipa channel-odemo. Nimina jajrengna nangjawa, haida da·alo success ong·amo ong·jawachima ma·sina man·ja. Ian da·alo upload ka·atna man·jaba na·song jajrengna nangjawa, da·tama na·song niksona man·aigenmo, Sangma group-na dakgipa channel-chiba. Nigimina, jerangan join ka·na sikenga, ia 1000-ko 100-o gamiming house ending join ka·bone. Aro personal on·jawaha, aro YouTube-oba number on·jawaha, aro WhatsApp number-ba on·jawahamo. Namnika ong·ode ian 100-na 1000-ko gamimingna join ka·bo house ending. Indegimina ian join bataode bang·ja, ian kattana ia one house-ko on·atgenchimo. Iako salsao house ending dokna nangaigen, salprako anga mingprak on·aigen, mingprakkon ian house ending dokna nangaigen ne. Da·ode house ending dokani tangkara baita ong·gena, iani gamna nanggipara ian 199-an gakaiabamo. 199-an gakaia. Iakosa gamna nangaigen ne. Ian join batao join ka·giparangde, ian gutinade baita ong·gena, gutinade ian 500, 9-kosan gamna nangtaigen. Iano minggittamsan guti on·aigen anga. Hit number ulta ka·eming kal·na nangjawa, direct kal·na nangaigen mo. Dingtang jerangan kusi ong·a, ian join batao join ka·bo, house ending-na 200 aro ian minggittam gutinade, ian bata minggittam gutinade ian 599 mo. Iakosan na·song dakna man·gen mo. Aro na·song ian personal dakgipa jerangan jasana 1000 gamna sikenga, ia jasana 1000-ko gamna man·gen. Ian mingprak on·aigen salo mo. House ending doknasa nangaigen ne. House ending doknasa nangaigen. Jerangan kusi ong·a, ia angni on·atgipako dakbo. Aro join batao join ka·na sikgipade ka·bo mo. Aro ian number-ba on·jawaha aro personal contact ka·giparangkoba ian accept ka·jawaha mo. Knaloni dipet darangkoba, darangnaba guti on·atjawaha. Dingtang jerangan kusi ong·a, join batao join ka·bo mo. Dingtang da·o joljol ian hit number-ko nirangna hit number-ara baita ong·gena niangaibo mo. Ian first-gipara ian 28 aro ian 48 aro baita ong·gena, dam·e name sachana mo. 48 aro uni ja·mano baita ong·gen. Ian 09 ong·gen ne. Da·ode ianiko kal·on badiako mai kal·na nanggena. Ia 09-ko hit kal·e nibo mo. Iako ultagenchim ong·ode baita ong·gena. Ian 90 aro 84 aro iano 82 ne. Ia 82. Da·ode ianiko na·songni hisapora ia 0 house-ara napama napja. 9 ending-ara mo. Ia 0 house napja gita dake nikgenchim ong·ode ba na·songni jumango ba na·songni target-o milijagenchim ong·ode ia normal-nikoba kal·atnaba man·taigen ne. Da·obatai ia normal-nikoba kal·atabo, bakobade normal-oan kal·na gong·bata mo. Hit number-niko kal·pilgija. Indakemina jerangan kal·engachim iako ulta ka·eming kal·na gualpanabe. Da·alba ian 34-ko anga on·ata, ian 2 bademina ian 32 dake kal·joaskaia mo, indake dakaia. Dingtangmana jerangan angni video-ko niode ma·sigen, bini on·gipade 1 up ka·a ba 2 up ka·a inemo ma·sigen mo. Dingtangmana jerangan re·angemina dakchakkuja, Sangma group-na dakgipa channel-chiba re·ang dakchakgipabo. Biade on·ako on·ode haida house mingsarangan on·sangaia mo bide. Bini on·gipade ong·ode success ong·sanga. Ia na·a mingsachi na·a gong 12 man·oba loss dongjane 800 man·gen. Haida na·a galbia iano 20, 30sa galaigen. Na·a gong 12 man·oan 30 galgenchim ong·oba lap man·enga mo. Unigimin jerangan re·angkuja re·angmin dakchakebone. Indakemina ian last final jerangan kal·na sikenga kal·bojok. Iako na·songna on·atenga mo. Da·ode iako niangaibo. 25 aro baita ong·gen. 21 aro 06 ne, ia. Sorry ne. Ia, 06. Da·ode ianiko kal·on badiako maidake kal·na nanggena. Da·o ulta ka·atna, ulta ka·genchim ong·ode ino baita ong·gen, 52 aro 12 aro 60 ne. Da·ode ianiko kal·on badiako maidake kal·batna nanggena. Angni hisapeming man·ani gitade iano 21, 12-ko hit kal·e nibo mo. 21, 12-ko kal·e nibatbone. Iano chance ong·e nikenga an·tangde ne mo. Iano chance ong·e nikbatenga an·tangde. Da·obatai na·songna aganatenga. Ia angni hit number ong·gipaniko na·songni jumango ba target-o milijagenchim ong·ode normal-nikoba kal·ataibo mo. Da·obatai. Indakemina iarangsan da·alni video-de nisoenggipa sakantiko chakchike nianina pilakkon mitela, pilaknan bye bye.